Logia, and Ricardo Giao, Yoli Jaisel, Jeffrey and Joshua Tayag, Jane Giao, Wiley, Midel, Winston, Jenna, Ashley, Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Medi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Jay and Chi Carreon, Jocelyn Evaristo, Ched Alfonso, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Tess Calma, Teddy Edelrina and Eduardo Calma Jr., Christopher Dungco, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Sikat and Almario family, Francesca Isabel Oleta, Pablo and Leoner Ignacio and family, Gil Malu de los Santos, de los Santos sister, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Cielo de los Santos, Luis Viñe, Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales, Corazon and Sosette Fernando, para king birthday nang Jack Maniago, Rolando Ababa. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Nina Irene Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Alvin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain, Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, John Alfred, April Aliana Marie, Anika May, Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel, TJ Castro, PJ Polintan, Joshua Angeles, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Kotek Rosel and Eric Perdy Froilan and Jane Fritz and Tina, Ivy and Froilan, Jean and Domingo, Kate and AC, Nicolas, Gemabel Dizon, Ernesto Bolos, Christine Dayan Santiago, Luis and Glenn Ledesma. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Josie Inco, Terry Davis, Rina Kayanan, Yoli Malasigue, Romeo Lasco, Olivia Hunt, Alfredo Kayanan Jr., Meli Manlutak, Ernesto Bolus, Cesar Biscocho, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Eddie Gilas, Niña Ley Gonzalez, Jose Romero, Chona Malyari, Jesus Calaguas, Clarita Capuno, Santi David, Gilbert Ginto, Jesus Calaguas, Clarita Capulong, Gil Alena, Mercy Alena, Almario Manlutak, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Sita Gosum, Consuelo Calma, Arlene Cunanan, Sol Yap, Merly Silvia, Gladys Abancio. Para king kapayapan ding kaladua da ri Jerome Maria, Julian Simeon, Lauriana Felino, Salome Jose Senior, Isabel Gloria, Evelyn Aguas, Angel Amparo, Felicidad Melanio, Paulino Patricia, Among Osegiao, Doctor Bienvenido, Antonio Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Hermenegilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Benedicto Arsenia, Inco, Maria Arsenio Cruz, Jerry Veronica Angel Cruz, Epifanio Maria Inco, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Walks, Oscar, Alistar Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica Ocampo, Ramses Tala, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Eduardo, Valentina, Parico, Eustaquio, Felicidad, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Rosalinda, Serapin, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Myra, Jimmy, Consolacion, Romero, Priscila Toledana, Armida Caponpon, Ernesto Alfonso, Denison Rabal, Francisco Domingo Senior, Conrado Ocampo, Raquel Ocampo, Eduardo Calma Senior, Simeon Maria, Godofredo Tayag, Lucina Getulo Calma Senior, Jose Apolonia, Maria Miguel Mariano, Escolastica, Jesus Emerenciana, Among Damaso, Apolonia Maria, Juliana Corazon, Claudia Nicolas, Apolonia Herminia, Emenehilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonio, Andres Legaspi, Tony Arceo, Julieta, Job, Karel, Joan, Clidad, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dagundugan, Sita, Tess David, Castor Uring Santiago, Erning Sevilla, Cornelia Segundina, Sita Emenehildo, Julieta Alejandro, Eduardo, Felisa, Brigida, Emiliana Aquino, Celedonio Manabat, Crescencia Ocampo, Zenaida Kiambao, Calelo Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Gliceria, Presi, Zenaida, Peli, Carlito, Consolacion Magtoto, Guillermo Manabat, Marie David, Antonio Rosario, Wenceslao Domingo, Quintin Senior Junior, Juanita Dolores, Jesus, Noli Salvador, Mariano, Paula, Rafi, Lourdes, Rogelio, Trinidad, Benedict, Melancia, Melania, Francisco, Lucila, Marcelo, Paz, Marcial, Restituta, Erlinda, Lorenza, Efren Reyes, Reyes. At karing madang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pakamalan kung kabalen at kaparokya. Muna pu, keng February 13, 2024, Shrove Tuesday, misang abak, 6 a.m., at king gatpanapun, 5:30 p.m. Pamanyilab karing palaspas ban magamu abu at ritu ning pamagpenitensya o penitential rite. February 14, umpisa ning Kuaresma o Ash Wednesday o Miyerkules de Ceniza. Ding misa, 6 a.m., 12 noon, 5:30, keni pisamban. Agkatan la ring sabla ban mag-ayunu at mangiling kaniting aldo at king balang Biyernes at Kuaresma. Balang Miyerkules, kaybat ning Ash Wednesday, anggang Miyerkules Santo, 6 a.m. to 7 a.m., ating pamagkumpisal king pisamban, balang Biyernes, kilub ning Kuaresma, mika istasyun ning krus, king dalan a papupus king banal a misa. Mitipun ta pu karing barangay a makatutuk at karin maganap ing banal a misa. Maganap pu ing istasyun alas 3 na pu ning gatpanapun at ning banal a misa, 5 p.m. ya pu. Deni pung pamituki-tuki ring bisitas a puntalan para king istasyun: San Agustin, San Juan Bautista, Santa Ines, Santa Ursula, Sitio Virgen de los Remedios, o bisitas ning Ginung Sinubling Mebie, Villa Santiago, to bisitas nang San Patricio. Available na pu ding programa at available king daratang a Kuaresma at Maleldo king kekatamung opisina at king Facebook page ning parokya. Kadua pu, bukas, pota, February 11, 2024. Kayari na pu ning misang 5:30, maganap pu ing eleksyon para king bayung presidente ning Betis Fiesta Committee 2024 king kekatamung parking lot. Agkatan tala pung sabla ban tumagun at makiabe king eleksyon. Dakal pung salamat, ingat pu at mipapangadi. Kasanmetung yu ing pamanyuyu king Ginu at ning balayan na. Reverend Father Gian Peña Sagun, Parochial Vicar. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kanam nang Domingo ning karaniwan a panaun, ing tauling Domingo bayu tamu lungub king panaun na ning Kuaresma king daratang a Miyerkules. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ring kekatamung kasalanan. Karetang panaun a migkulang tamu king kasalpantayanan kaya, inya pin e tala aibibie ring kekatamung sariling bie king Ginu. Aduan tamu ing kayang pakalulu. Ginung Jesus, ika ing pepakayap karing masakit, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamatawad karing makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang babie king sarili mung bie ban pakayapan mu kami at atdanan sikanan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepakayap mu kami ibat king kasalanan a misasagsag kekami, at ibat king panlalawe mababa karing aliwa. Saupan mu kaming manakit angga keng lupa ning masakit a lepra, king larawan nang Kristong maraya king krus, ban makisanmetung kami king dapat ning pamangabus, at ipamalita mi karing kapatad ming pakalulu mu. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Levitico. Ing Ginu sinabi na kari Moises at Aaron, Nung ating luntong pasa, o baya, o kalbag ding balat ning metung a tau, sukat na kong magsuspetsa king antin yang lepra king balat. Inya kailangan yang idala kang Aaron a saserdote, o metung karing saserdote anak na. Ideklara neng e malinis, uling ing sakit a linto king balat nang buntuk lepra ya. Ing ninumang ating taung mikalepra, sukat yang mag-imalang gabak-gabak at gutgut a buak. Sukat neng takpan ing ngusu na, kabang kukulisak na, "Marungis ku, marungis ku." Kabang e mamako iting sakit, sukat yang ibilang marungis. Inya, kailangang mibale-bale yang makayaparti, sukat yang manuknangan lual ning kampamentu yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Busal ning kaligaligan, ika, Ginu, ing lalapitan, at pangapnuan mu ku king tula ning kaligtasan. Tutuki tamu pu. Busal ning kaligaligan, ika, Ginu, ing lalapitan, at pangapnuan mu ku king tula ning kaligtasan. Busal ning kaligaligan, ika, Ginu, ing lalapitan, at pangapnuan mu ku king tula ning kaligtasan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan, at mipanupaya king keyang kakulangan. King Ginu maligaya ya ing taung alang atrasu, at alang kapamiraitnan king keyang pusu. Busal ning kaligaligan, ika, Ginu, ing lalapitan, at pangapnuan mu ku king tula ning kaligtasan. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sabla kung kasalanan, at keka namang deyu ing beyatan ning kasalanan ku. Busal ning kaligaligan, ika, Ginu, ing lalapitan, at pangapnuan mu ku king tula ning kaligtasan. Tumula ko king Ginu, tumula kayu ikong banal, ikong sablang ating malinis a pusu, tula ikulisak yu. Busal ning kaligaligan, ika Ginu ing lalapitan, at pangapnuan mu ku king tula ning kaligtasan. Busal ning kaligaligan, ika Ginu ing lalapitan, at pangapnuan mu ku king tula ning kaligtasan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, nanu man ing daraptan yu, mamangan ko man o miminum, daptan yu ngan king ikaligayan ning Dios. E ko babie kasangkanan king pamikasala ning ninuman, Judeo o pagano, o ring galame king iglesia ning Dios. Antimo ing daraptan ku, pagkapilitan keng pamatulan ing metung at metung king sabla kung daraptan, e para king ikakayap ku, nune para king ikakayap ding sabla, balang miligtas. Makitulad ko kanaku, antimo ing pamikatulad ku kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Linto ya busal tamu ing metung a maragul a propeta. Dinatang ya ing Dios, ban neng iligtas ing keyang balen. Aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan ne ning metung a leprosuan i Jesus. Siniklaud ya king arapan na at migmakalunus. Nung burian yu, apakayap yu ku. Melunus i Jesus kaya, inya gewang ne ing gamat na, tigkila ne kagna ning sinabi na kaya, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin mewala ing lepra na ning tau at kinayap ya. Agad-agad neng pepalakwan i Jesus, kaybat nang maigpit penabilin kaya, "E mu pamalita iti kaninu man, mayap a munta ka at pakit king pari, kaybat midaun kang ain agpang king inutus nang Moises, ban patunayan karing tau king ika kinayap na ka." Meko ya ing tau, dapot nu ya man miras, pamalita na mu rin karing aliwa ing mengapalyari. Uli nita i Jesus e ne milub lantaran king isanu pa mang balen. Makagyu na mung atyu king lual ning balen, karing makailang a lugal, at karin de pagsarian ding tau, manibat karing miyayaliwang lugal. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Metung pu karing kanakung gagawan, pota pung malungkut ku, yapin pu itang potang ala kung gagawan, ne? Yapin pu itang pasayan ke ing kanakung sarili. At metung pu karing makapagpasaya karing gagawan ku, yapin pu itang lalawen ku la pu reng litratu, anung nukarin anak kami pa, ne pu. Minsan, ima ku pu, atin yang ikit, ne pu, ikit na ku, mangalkal ku ketang paradul. Oneng kasi atin ku pung ikit a litratu na ning anak. Uling maluat ku ne pung e kakalkalan itang paradul keng bale, ikit ku pu atin kung litratung anak. At kaybat, e ke pu are-recognize, ini pung anak a ini, malati, baby, mamialung polvo, ne pu, retang polvo kanita, balamu maka-tube la, ne? Tipa ku pu, kutnang ke ima ku, "Ma, ninu ining poging anak a ini?" ngaku. Linawe ne. "Ay, ika yan," ngana. Oneng menik kung pasibayu. Linawe ke pu ing anak, tsaka ku pu linawe ke salamin. "Ay, nang milyari," ngaku ke sarili ku, ne? O reni pu ring makapagpasaya kanaku, ne? At metung pa pu, reta pung babalikan mu la reng pipialungan yu. Ditak-ditak, akit mu naman makananu pung ding anak migumpisa na lang sinalikut karing bale. Uling dati, ding anak talagang mamialung la keng dalan, ne pu? Mamialung la keng dalan, gugulis la keng gabun, ating mamialung goma, ating mamialung piku, ating mamialung jolen, mialiwa. Pero apansinan ku pu king libutad na ning kekaming pangayanak, linto na la pu reta pung brick game, ne pu. Atin ke pung pipialungan pu kanita, itang ausan da pung Tamagotchi, ne pu. Disnan yu pu reta, ne? Deta pung Tamagotchi, detang makanyan la mu pu kadagul, at atin ka pung pet, ketang mismung Tamagotchi. Kailangan pakanan me aldo-aldo. At nung e me pakanan, mipatudtud ka, alimbawa, kaybat ning 4 a oras, mate ya ing kekang pet. Deng usual mi pung pet kanita, dinosaur la. Balamu atyu la keng brick game, ne pu? At potang mete ya ing kekang pet, nanu, i-reset mu ne naman. I-reset mu ne naman. Nanu pa, metung pu karing pipialungan mi kanita, e ku pu balu nung disnan yu pu retang Kisses. Aliwa pu retang tsokolate. Mabanglu la pung balamu binutil lang miyayaliwang kule. Ating kapaniwalan mi pu kanitang anak e pang malati, deta pung Kisses a retang miyayaliwang kule, balamu beads la pung kandila, pero balamu goma la, kabit mu la king kilub na ning bulak. At kaybat na pu nita, denan mu lang alcohol. At kaybat kabit mu king kilub na ning paradul. At pota pung kebit mu king kilub na ning paradul, matudtud kang bagya, kinabukasan, manganak la, ngara. E ku pu balu nung tutu, pero tutu naman midadagdag la. Ne pu? Tutu. Aku pu apatunayan ku pu ita, e uling balu kung manganak la, detang beads. Nune e ku balu nung i Achiko daragdagan na la, pero lawen yu pu ing disposisyun na ita. Uling balu mu at paniwalan mu na rening bage nga reni manganak la, aliwa ka disposisyun. Atin kang panayan. Inya pin excited kung migising itang kinabukasan, uling paniwalan ku na rening pipialungan ku, tutu lang manganak. E ka mu magbaka sakali. Aliwa mu itang bayu ka matudtud, manganak la kaya. Ali, balu mu king sarili mu, na retang kebit mu kilub na ning bulak, bukas midagdag la. Kaluguran kung kapatad, dimdam tamu pu king ebanghelyo ngeni, ing metung a leprosuan, linapit ya king Ginu. At metung pung pagtakan tamu keni, makananu yang minta ing Ginu ketang lugal a makalaut la ring leprosuan. Uling dimdam tamu pu king libru na ning Levitiko, king mumunang pamamasa, nung makananu da la pung tatratu deng atin pung sugat, deng atin pung kakaliskis gamat. Uling potang sinabi da pung leprosuan, lepra, aliwa mu pu retang bukul-bukul king balat. Nung lawen ye pu ing Biblia, ing leprosy, it pertains to wide identity da ring sakit king balat. Potang ikit dang magnaknak, potang ikit dang ating kalikaliskis, ing gawan da pu karing ating lepra, palakwan da la pu keng balen. I-isolate da la pu nung pwede pung atin disyerto. E la pu pwedeng makilapit karing tau, e la pu pwedeng samba. Uling sasabian da makayawa la. Ating instruction pu karela ngana ning mumunang pamamasa, nanu? Na potang ating daratang a tau, dapat gulisak la, nanu? Marungis ku, marungis ku, ban kanita e la lumapit ding tau. Inya pu, e ya mu pu tungkul keng sakit. Tungkul ya naman pu ketang pangawale na ning metung a tau king komunidad da. Pero dinatang i Jesus karin. Agyang ginulisak yang marungis ku, nanung gewa na ning Ginu? Lepitan ne. Milapit la ilang adua. Ating sinabi na ning lepra yapin ini. E na pu sinabing, "Magbakasakali ku pu. Malamang-lamang epektibu ya ing kekang power." E ya pu makanyan. Anyang siguru ining lepra, daramdaman na nung ninu ing Jesus a ini, inya nyang ikit ne, kingwa na ing pamikatagun. At nanung sinabi na, "Nung kaburian mu, kumayap ku." E ya migbakasakali. E ya mu kabud kapaniwalan. Kasalpantayanan ya. Ating pepakit na ning lepra, ing leprosuan, yapin ing kasalpantayanan, at teya ning mabilug nang pangatau, inya pin kaybat nang pepakayap Jesus, tutu yang kinayap. Kaluguran kung kapatad, dakal pu kekatamu ngeni, mangadi tamu kasi magbakasakali tamu mu. Mumunta ka pisamban kasi magbakasakali ka mu. Palanya ka, magbakasakali ka mu. Neng kai pu, anyang minsan atin ku pung linanya ken, e ku na pu sabian nanung baryu. Inaus na ku pu kaybat na pu ning misa. At kaybat na pu nita, lungub ku keng bale, inatu ne pu nitang kaluguran na. Ngana, "Ay, pepayaus me pala ya mu." Nanu pung pekibat na ning anak na ning masakit, ngana, "Awa," ngana, "palanya ke, baka sakaling kumayap ya," ngana. Nyang misan, miglanya ku pu ketang dati ming parokya. Kabiru ku pu rening anak na. Pota pung maglanya ku, kukutang ku pu karing anak. At kukutang ku pu king masakit. Anya pung lanyan mi ne ining kaluguran, ngaku karela, masakit ya pung kanser e. Kutnan ku la pa, "Maniwala kayung kumayap ya?" ngaku. "E mi pu balu, Among," ngata. Anya pung dimdam ku ita, metung mu ing sinabi ku karela. "O, mako na ku," ngaku. "E ko pala maniwala ing Apung Ginu, agyu neng pakayapan, sinup yu na la mu reng pera yu, e yu ne sasaling gatas. E yu ne sasaling panulu. E yu ne sasaling nanung kailangan na. Tipunan yu na la mu, pandagdag yu la potang mate ya." Yan ing problema kekatamu. E na katamu adaptanan milagru ning Apung Ginu, kasi e tamu agyung itaya ing bie tamu kaya. E na katamu araptanan mayap ning Apung Ginu, uling e tamu agyung itaya ing kekatamung bie. Bala tamu pu, ing kasalpantayanan, kapaniwalan ya mu, aliwa la pung bage reta. Bala tamu ing kasalpantayanan, mumunta tamu't lalapit king Ginu, magbakasakali tamu mu. Inya pin pu ing amanung kasalpantayanan, mas masanting ya pung daramdaman king Tagalog. Nanu ya pu king Tagalog ing kasalpantayanan? Ay, salamat pu karetang aduang mekibat. Nanu ya pu? Pananampalataya. Pero ing pronunciation na pu na nita, nanu? Pananampalataya. Adwa ya pung amanu. Nanam. Namnaman me ing kekang tataya, ing kasalpantayanan pamagtaya ya. E ya pamagbaka sakali. Maganaka ya tutu ing Apung Ginu, tutu yang maganaka. Pero nung e mu agyung ibie kaya itang tataya mung mabilug mung sarili, e ya makagawang milagru king bie mu. Nya kaluguran kung kapatad, nya pin ala nang ditak na ing milagru ngeni, kasi e tamu agyung taya. At potang atin kang tataya king kasalpantayanan, aliwa itang tataya mu itang baka sakali. Tataya mu ing bie mu. Inya ikayu pung pepalanya napun, nung atin pung pepalanya napun, nung dinatang kayu pu keni at migbaka sakali kayu napun, e kayu kumayap. E kayu kumayap. Nune nung teya mu yu ing bie yu at linapit kayu king pamaglanya king masakit at paniwalan yu king mabilug yung pangatau na ing Dios ayni mayupaya ya, karin ka mu malyaring kumayap, karin mu akua ing kekang kaburian. E malyaring mamilit ing Apung Ginu. Inya pin kaluguran kung kapatad, ing kasalpantayanan, pamagtaya ya king mabilug mung bie, na ing Dios ayni, e ya kabud pamagbaka sakali, e na ka agyung pilitan, ing gawan mu, ibie mu ing bie mu kaya. Katataulian pu. Balu ku pu, dakal pu kekayu, balu yu ne pu ini, ne? Sane na ko pu kareng painting na ning pisamban. Nung kutnan da ko pu, balu yu no pu siguru nanu ing pangasunud-sunud na niyan. Sumilip ko pu ketang pasbul pota. Akit ye pu ing painting na ning Ginung kakatuk keng pasbul. Minsan pu inomili na ne pung Bishop Ambu ini, buri ke mu pung ulitan kekayu. Pota pung lumwal kayu, itang mumunang painting ketang pasbul, talanga kayu. Apansinan ye ing Ginung Jesus, kakatuk ya keng pasbul. Pero, ing makapagtaka keng painting a yan, ala yang doorknob. Ala yang pibuklatanan. At ngana pu kanu ning explanation, inya pin ala yang pibuklatanan, inya e ya milub ing Apung Ginu. Ing palang pibuklatanan na, atyu king kilub na ning bale. At agyang nanung gawa nang katuk ning Apung Ginu karing pusu tamu, nung e me ibuklat ibat king kilub, e ya kapilan man milub ing Apung Ginu. Makanyan ya pu ing Apung Ginu. Nung e ka maniwalang kumayap ka, e na ka pilitan. Nung e ka maniwala king panalangin mung mayap, e ne akua. Uling ing Dios, manaya ya pa mung mabilug a pangatau at kasalpantayanan, bayu na agyung ibie ing kekatamung kayadwanan. Nya sana kaluguran kung kapatad, kalupa na pu ning lepra king ebanghelyu, ing leprosuan, pota sanang mumunta tamu't lalapit king Ginu, e ka magbaka sakali. Ing kailangan na ning Ginu, tataya ka. Uling ing kasalpantayanan, e ya pamagbaka sakali. Ing kasalpantayanan, mabilug yang pamagtaya king bie. Hindi ito isang paniniwala, isa itong pananampalataya. Amen. Pasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kalupa na sana ning leprosuan king mebasang ebanghelyu, ustung lalapit tamu king Apung Ginu, king panalangin at king banal a misa, mananu na sanang tataya tala ring mabilug tamung bie, uling ing Dios a ini, tutu yang apanaligan. Nga tamung manalangin, Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe ring sablang magdulap kapatawaran at pamikasundu, yaklis mi keka Ginu, kayabe ring anggang mipatawaran na. Pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi, Ibpa, patawaran mu kami. Kambe ring sablang ating lepra, karing katawan da o karing pusu ra, kayabe ring anggang katubale ra at sasaup karela. Pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi, Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe ring sablang sikwil na ing karelang komunidad, kayabe ring anggang matulang tatanggap karing tau at misusubli king karelang dignidad. Manalangin ke keka, O Ginu, at ngaming sasabi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe ring tatangis aldo't bengi king karelang lumbe at lungkut, kayabe ring mehatagpung kakaluguran a sumaup karela. Pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi, Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Lalapit mi la keka, O Ibpa, ding egana-ganang tangis mi, ding egana-ganang iisipan mi, ding egana-ganang problema mi, at buu ming tataya ing bie mi, uling manalig kami keka, king e mu kami lakwan kapilan man. Pagkalub mu rening kekaming kayadwanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, reti sanang ain mi linisan da kami at ibayu sikanan, at king pamanupad mi king kaburian mu, papangaintuliran da kami king ablas mung alang angga. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat tamu king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing parangalan ampon pasalamatan da ka, O banal a Ibpa, sibul ning sablang katutuan ampon bie. Uling kaniting aldo ning fiesta pinulung ampon tinipun mu kami king pibale-bale mu. Kaniting aldo ing familia mu mititipun ya ban makiramdam king amanu mu at makisulu king metung mung tinape a mapipirasu. Pigaganakan mi ing sinubling mebie, Ginu, kabang panenayan mi ing saslagay aldo na ning Ginu, a e na lumbug kapilan pa man, potang ing kabilugan a ketawan malaus neng lungub king kapaynawa na. Inya ngeni tatangalan mi ing lupa mu, at pasalamatan ming alang angga ing pakalulu mu. Kambe na niting masayang kapanayan, kayagum da ring anghel ampon banal, king metung mung siwala, daralit kami king ligaya mu, at ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning banal a kapulungan mu, mitipun kami kaniting aldo a gewa mung banal, at layun mitutula uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli na pu nita, o Ibpa, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya pu kekayu iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing peparyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, magpari, madre at relihiyoso, ding sablang makatagulaling keka at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me ing anak mung i Gilberto, inaus mung meko ngeni keti king yatu, anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman king panganyubling mebie. Ganakan mu la naman pu ding aliwa mi pang kapatad a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la sana at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pu, pagamu-amu mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, ring nuan mung apostol, kambe nang Santiago, at kambe da ring sablang banal, i Santa Escolastica, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. Tataya karing bie tamu king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginung Jesus. ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu, parati kaming mikabus king pamanalipan ning kasalanan, at miligtas karing sablang manalipan kekami, at king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi, pambening maligayang kapanaligan ning panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Ginu tamung Jesucristo, ing bukud mung Dios a makaligtas kekatamu. Itaya tala ring sarili tamu, ing mabilug tamung pangatau kaya, nya mapalad tamung tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itugtug me kekami ing lugud ning Espiritu mu, ban ding sablang sinese mu king metung mung tinape ibat banua, papalyarian mu la namang mikakametung king lugud. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Metung mu pung announcement, ding kekatamu pung leaflets ning tuntunan para king liturhiya tamu king Kuaresma at king daratang Maleldo, atyu la pu, makaprint la pu, available la pu king kekatamu pung parish office, ne pu. Atyu la pu, nung malyari ko pung kumaban kanita, guided tamu pu king kekatamu pung selebrasyun, at ing peka-urgent na pu ngeni yapin pu, deni pung daratang king Domingo, buri ku la mu pung sabian, lukluk ko pu saguli, makuyad mu pu. Buri ku la mu pung sabian na king daratang Martes ning Miserere, atin pung banal a misa, itang usual daily mass, itang alas 6 na ning abak. Dapot ita pung 5:30 na pu ning gatpanapun, atin tamu pung ritu ning pamanyilab palaspas, ne pu. Malyari pu tumagun kayu pu keta pung gatpanapun na nitang Martes, kaybat alas 6 na pu ning bengi, yapin pu ing ritu na ning pamagpenitensya. At katataulian at kaduaput katataulian, yapin pu itang Miyerkules de Ceniza, keng daratang pung Miyerkules, February 14, yapin pu ing deng kekatamu pung misa, king aldo ita atlu la, ita pung alas 6 na ning abak, itang alas 12 ning ugtu, ampo pu itang alas 5:30 ning gatpanapun. Ulitan ku mu pu, king Ash Wednesday, atlu la pu ring kekatamung misa, alas 6 ning abak, alas 12 ning ugtu, at ita pung alas 5:30 ning gatpanapun. So, atin kayu pung dakal a oras, ban kanita pu makatagun at makapagkaskas tamung abu, at paganaka mu pu, king daratang pung Ash Wednesday, day of fasting. Ne pu? Ampong abstinence, ne? Reng pung guidelines a reni, datang ing aldo ipaskil la pu king kekatamung Facebook page nung naning fasting, naning abstinence, ne pu? Inya pin pu, kumakayu pu kareni at balu ku pu mipaskil la naman king kekatamu pung Facebook page, ban kanita guided tamu pu karing kekatamung selebrasyun. Sadya ta la pu ring kekatamung sarili king panlub tamu king panaun na ning Kuaresma. Ita mu pu, dakal pu salamat, talakad kayu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ing pamaglapit king Ginu, e ya pamagbaka sakali. Ing aus tamu karin, kasalpantayanan. At nung bisa kang makagawa yang milagru ing Dios king bie mu, kailangan mung taya. Ing tataya mu, ing mabilug mung bie, susuku me kaya. E ya milub ing Dios karing pusung makasara. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia, miyampang ne ume tana ngeni, taya king kasalpantayanan. Salamat king Dios.